E ai ki ngā tatauranga tōrangapū, kei raro tonu a Phil Goff e putu ana. Engari i tēnei wiki i whakamānūtia ake e ia he mahere pakanga hōu hei whakaara ake i a Reipa i ngā pungarehu. Engari ka taea rānei e Phil Goff ngā kaipōti Māori te whakaminamina? Haere mai, haere mai. Kāre tētahi o Reipa mō te wero i te rangatira. Tino tautoko ana mātou i a, i a Phil Goff. Ā, i whakamahia e Phil Goff tana kauhau tuatahi o te tau hei whakatakoto i te manuka. You know, the greatest challenge for Māoridom won't be about foreshore and seabed, and it certainly won't be about whether a flag flies over the harbour bridge once a year. Heoi, kei te kirikawa ētahi ki tāna i kauhau ai i tērā tau. We can have a country where one New Zealander is turned against another, Māori against Pākehā. He kōrero i puhia e te hau i Rātana. Koni atu i te 80 tau ināianei tērā hononga, he aha te hua kua puta? E rima ngā taonga i takoto i a Rātana kāore i eke, koia tēnei i kōrero nuitia i runga i te marae. Hanga pukuriri ana hau hei kitea i ngā kaikōrero e huna ana ki raro i te tikanga kia wero atu i a mātou, kia kōkiri ki a mātou. Tērā pea ka kōkiritia anō a Reipa i runga i te marae o Te Tī i Waitangi. Ētahi wā ko ngā kaupapa kei te tino pai ki te harikoa te ngākau, ana ka tukua atu te mirimiri, engari mehemea kei te taimaha, pērā anō te whiu atu o te taimaha o te kōrero. Otirā i tēnei wā ko John Key tērā e mirimirihia ana, koinā kua huri te aroaro ki te Pāti Māori. Āta whakamārama atu ki te marea, kāore he paku kotahi e whakawhiwhia mai ana e te Pāti Māori ki te marea Māori. Hei tērā wiki i Waitangi, ka rongo ai a Reipa, mena rānei he tika tana haere. Tina Wickliffe, Te Karere.